O fogole in way simnaxina nuun o kiino kiin no gonum fo no simanqolum. Mi Ngor Ndiaye mi ɓato numtooxiid xane no ngel ne i nqoytina ndax ɓato njoktoor a coktale fop a jof kam cereer ne ndaa a jof itam no ka farna no ñoow no kiin. Um bug'u koy o gidim wiin we andoona yee fop a nangilwa waxtaan le faak a njeg teen o ɗaay o maak to a laltin. In way ngidma o kiin o kiin to laya nuun rek ee cereer ne o qol o yaaju yo, o qol ola andoona yee o kiino kiin na in a jegate o saar, a jegate o saar la ta waagna xoox. Fat boog i waato ndam o kiino kiin ma ta farna. Xane koy xan i ɓaato ndok a paax no ke refna o kiin, no ke i mboogna ye naaga o kiin a waru nan, a waru ñaaƴnita naaga. Fog we leek leek o ɗeeta o kiin ta damel a wegel kaso o yirmin lool ndigilo kaso fele yaam waag o reta waag o gara bo waagatiro ret waagatiro gar yaam wegel kama ndok ka moƴuna ɗom no adna jege. Ndigilo ndaa kaso na moƴna faax a ɗar no kiin refee ne ta wegeena kama ndok. Kaso no kiin tigi oxay no yiifum. I mbegtanga a yiif in o leŋ waage yaqana in i njega qoox in. I naanga nger rap kama ndok fat yiif in a naang cor a naanga adna ciix a faamir fo ten to a liñta ɗaapum. Fat i saɗik koŋ no ke i ndefna ngetik fo ke na gara o feet to ngim ee xan fop a faax. I mbi'angaan xan i njeg a qoox in ndaa i njeganga xalal fe adna fa ne fop mbaago ndeta ngarta ne i mbugitna yiif in a raɓanga i njegee tus to no kaso i ndefu. O fogole kaso yiif ka wara ke moƴna faax na in no kiin. I mbuganga njeg a qoox in ndigil ba dara muur yiif in ba dara loof na in o yaal yiif maak to a jega xooxum ke wiin we leya no ten ne da ɗeettan geenin kiran. Leŋ soom xaalum me ta jofa ke ta bugna fi fo ke ta bugna ref ndigil rek a wida yaam ndigil na wokta o kiin. Ndaa o fogole i ngena kili no lamtooxa laasa adna ndaa xa taxu bo laamit ke in njege a tontax yaam ka i njuuma no laamtax in ndax i an ke ndax i an ke refna o ñoowola i nqela ñoowa tigi. Wiin mayu owey ka nqela rek ndaa ñoowe. O ñoow ndigil waase dara. A nanga xiɓiraa to a yoonandooraa fo ke na nuxaa na adna kul xum. To leek-leek i nangiran o nga'aa. O ñoow ndigil boog o fog ole nangee waasaa dara. Ka xiɓiraa to a yoonandooraa fo ke na yo'nuwaa na adna kul xum. To leek-leek sax i nangiran o nga'aa. I mbi'angaan xan laamtax ke in fop a njeg o njaaɓ. Roog ka sak fop yaam o kiin oxa a jeg o mbel fo naq. To ku ga'oona rek a jega ke taxuuna. I njaaxɗanga fat i nang riŋ to nangiloox yiif in fo xeeñ in. Yaaga xan ke jaaxɗandna in a xool qac. A jega waana loola mbeeto mbeet a qeeñ den a ngooy yaam njegee o yoon. A waaga ref o kor, a waaga ref itam yaam ka njegee o tew. Ndaa ñak o jeg o yoon ate o yugel. Yaqanee itam o feet ola feet i mbaago nqet fo o koor mbaat o tew oxa na xilmana in xeeñ in to a jeekana in o njeek o mbeq. To nene xan i and a paax ke refna o mbeq fo o cofel. Moƴo may fop o yungel ka qicwel. O mbeq fo o cofel refee rek no yoona mbeeto mbeet fo o koor mbaat fo o tew. Fat i ɓaat o ɗeetaqin a paax xa refu o mbeq. O mbeq a waaga yongaa mbaat ta fe'a no don maax in no don maax ndok in. I njoonan kili to i moskiran o nga. O mbeq no xeeñ a saxu to xeeñ soom waagun o ga. Layiim o bug koy o bug miñee yaam ka nand nen mbiɗ nen mbiɗ rek. O mbug ka nand nen mbiɗ. Roog a feedanga ta wektoox a mos lool ndaa njeeƈ na sumanga ta leeƥ bo o leŋ bugkatiran o ga. O bug a yooɓa xata sax no mer ndaa o mbeq koy xonkee muk. Nen njeeƈ ne a waaga reta gara kam a qeeñ in. A waaga reta a gara kam a qeeñ aka no wiin wa ndaa ka moƴo mos rek yaam na roog a xatu. Nene boog fat a salma ka na qeeñ in a sipoox no mbeq o mbagkeer onqa. Ku na ƴufaa mbaat ta jega na adna rek a jega a tekit. A faaxa boog bo i njang riñ. A faaxa boog bo i njang riñ. Riñ ka faax no kiin yaam ten na taxa bo i nan ke lakas we a nangeerna nana. Riñ na taxa bo i ndam ke xeeñ ne ke nqeñ ne a ñu'aa in. Riñ na taxa bo i and ke taxna bo o meɗ daan a pictoorit no rukit to a filmaana. Ke o meɗ daan a neewaa fop a waaga ɗox o ñaay yaam ke suma no fiɗel fop oxey no ten. Ka i ande e neewu ka yooɓu saq maak ke. I de o fog ole maak ku ga'oona no neew a xatu. Ten taxu koy dara xele xeefel no ñoow ole. Ta ref o ɗelem, ta ref a pi, ta ref a tefooƭ, o nqeñ o ɓuuɓu mbaat ku ta waagna o ref tig taxu ta jeg. I nqelanana ke layeena, nga'aa ke ɗasna, nqalama ke fadafuleerna, i mbuganga mbad me i njofaa. Ndaa ɗeetluxaam ee coow le kaa mayaa may tafil fo kam in bo i mbaaga ngen no nangilwaa to i nankee tus. Yaagoo de ceeƴ sumu ne na doxaa ɗuf ne in ka lalaa in a ƭat ale. Nda mbuula naq na a taxa bo i mbaage nga a qala le wektoox na mbamir in. Ndiid saɗeedong took o julaag to a longta a kim. Yaago o nangilwangaan xeƴa ke mo'oonga no ñoowof o laamtooxan te ƴufaa a ciiñum mbeeto to ƴufaa a ciiñum mbeeto mbeet a nangkoogaang reŋ no yiifof nen o xoor o mbeefeet. Ndaa ndama naq na a taxa bo i naangee nana tus yaam a qoox in soom a doya in. I maya ke i ndefa no coono to i ande ne i mbi'ka bo sutoox teen yaam i naangee nangilwaa. Ka i soowaa rek soowaa rek to coow lene fop ndax lalo kendes soom e mi damu no ndigil. Xa kene a ɗaxu ay waay o poges nanga gi riŋ koy bo ga nangi riŋ bo ga. Adna refee coow rek, adna refee fa lay rek. Saate fe ndiiki koy wiin we ka coowaa rek. Saaƴ ke nguɓa nguɓeer i coow, saaƴ ke njega laalo njegee laalo i coow bo a mban te coow lene fop yooɓee yoon fo ndigil. Kam pin ke coow, na qala ke coow, kam cangu ke fo cuma ke coow, kupu fop koy kam xel politique ke. Soowaa ñaal fo yeng layaa a ɗaafatong rek sutura jegatee tut ke ngefa ruƴ xa pofa xe no ɓasil ke fop owey liñtel na a qala ke. Ay waay a mban i nanka riŋ o fogole fat i naang riŋ waay, fat i nangiloox o ndik koy, fat i mbaasa riŋ te lala in a ƭat ale. Wiin we ka nandtaa nen tiiƭ ka ndameena no mbog, a pit pitna a ciicaa. A fi'angaan koy xa quusi xe a moƴo nqiisaa na cafa ke rek. I nanganga riŋ nangiloox a qeeñ in fo yiif in ndiik i ndeef a ƭat ala no sagu fana. O yaal o and o maak gen'ina Tugal to a xoyoogel Obs kaa layoogu ee o kiin o ɓox-a-koɓ no kendum a refu. I nga'angaa ne wiin we ñoowtaa ndiiki i mbaaga lay ee juumee. Yaago de na saate in Afrik ka i yooɓ o layaa ee o kiin refu teex mbaat a paƴ no kendum. Nene a xelu jegit. Wiin mayu ndiiki yoonatee fo a yiif den yaam soom ne wiin we a ɗeettaa den. Wiin we ka ngen no njooxra mbeeto mbeet. Um andangee no ke ngoor a refna, um andangee no ke ngoor a refna waagiim o dam a pi'ooɗum mbaat a tefooɗum rek um ɓaxin siin um ɓaxin siin ala yaqaa ɗoolum. O xene kaa ɗof, kaa jikwaa cegeer, refee tus, kaa saasaay, waagee ñoowtel. Ndaa wo koy wo refu an bo layaa ee ngoor a faaxa mbaat faaxee. An cooxong sañ-sañ o waago jil paaxu o waago jil faaxu wa fo faaxeer wa. Ndi wo moƴun boog wiin mayu a saaya yaam a ngidal wiin we a ndoomna took den fo xa ɗelem xa paaxeer axe na nana da nana mbeeto mbeet. Kene ka i nga'an kam saate fe. Wiin mayu a ƴuf a sutu yaam mbaagatee ngen me da nde'ina yaam wiin we a ɗeettaa den a kid a paaxeer a layaa tig paaxeer took den. O fog ole kene ka xelo inu meen kene ka war o wat meen. Ndaa ka i nqelo ande roog sakkee paaxeer muk. Kene a moƴa ga'el kupu fop. no calan ke kama calandaxe ku refna ka ga'el ku refna na ga'el maaga wiin we a njalra mbeeto mbeet a ngasra a paƴ a suƴra xa piɗel a suyra xa piɗel a kumra teex yaam soom bugo ŋaay took o kendes o ref yaam soom bugo ŋaay took o kendes a ref a lang. Leek-leek itam i njaɓan ke o kend in o waagum mbaat o andum te yiifaa kene koy a roka sutwa a ŋiswa boo yaa ta refkateerna o kiin. Oxu na ñoowta nene a xoolang ee kene refee ngiin. A ɗeetoot a yooɓa dibaa xeeñ in nena salma-koor to a yaqaa mayu. O ɗelem o faaxeer ñufkee boo mukk to a waaga yaq o ñoow no kiin boo faw. Nene wiin roog a yaqoorta boo faw. Fog we fat i ɗeet a paax ke i layaa. I yooɓa ɗisaa o ndeexonga rokna no ngidala no ken in to a soɓ o rukit a ref kama ngid in. Ndaa ke i ngenna no ŋarda gend in mbeeto mbeet i mbexey'anga njeem o moƴo mbaax foogaam ee ten xupkoogu o njiriñ to nene o ñoowole a moƴkooga fel na adna fane. Wo o poges jegna ɗoy kam xeeñof yaam ke wiin we a mbiyang fo ne da ɗeettang wo fane na loola mbeeto mbeet to forta a tuxida ka no lakas waa no dagidof wom layta xane. Kaame naangi nang o inoox to faamnoor fa adna naangin jak kam a kid mi layngo ten o leŋ moƴirang to ne roog a saktoonga sakte nen o leŋ ka mayɗa no ñoow fo paax ɓor to xane ku bugoona ref mbaat fi waagaano waaga ref ku bugoona waaga ref ku bugoona waaga jeg ku bugoona. Wiin we a laye faaxiro yaqane o faax ndaa laye da laye refiro tig yaqane o ref mayu. O kiino maak o poges o kiino maak refo to waaga fi mayu to daaw mayu. A fada xane boog bo inoox to waaso ɗaano le ba jaɓat o leŋ a duguñong ba jaɓat o leŋ a neewandong to a genong a gennong ma geneeroona. Yirfi koy o uto faaxeero laa te ɓin ee oona to refati o kiino xas. O feet mbeet roogo to paax soom na gara no ñoowof. Wetandooxi ee roog o kiino maak a fiyong to a cooxang doole fa andoona ee a waaga ref ku bugoona waaga ref ku bugoona. Ba o leŋ a fañtong boog o fad me o jofaa. A soɓanga sax ee fop a laye a soɓanga sax fop a laye nene tige xelu ñaaƴit ɗeetaqini xooxof boya o rokaa. Kene ka jeg o njiriñ o fogole bo o rokaa no tig warano ɗeetaqin a paax. Fat koy fop a laye nene waru refit nene waru jegit ndaa wo fa xooxof bo o rokaa teen ɗeetaqinen a paax yaam o feet o leŋ ande. Yaam xane wiin mayu na in ka ndok bo no cokola soo a loof mbaagate sutoox. A jega mayu na adna ka andoona ee ka meɗa in i de wiin mayu ka meɗoox me da ndefna. A waaga ref no xa calandaxe a waaga ref no xel politique ke a waaga ref kam ɓasil ke bo sax no ngim in. Moƴo may fop ka i ngara soɓ fop a ɗaapel e nene xelu refit o jaɓin rok jaɓino o moof maana o ñak pexey koy a yooɓa tax bo i ndok rok a yooɓa koy ndaa a sutooxale yooɓu ɗom soo we ɗaapna ɗaap ne den i njof soo we ɗaapna ɗaap ne koy took a ndefu rek a qicaa a ɓaak o ɓaak ole nen pis laxaaɓe a felanga den i ndof ne i njof na ñamaak te fela den i njof na canuun te fela den i ngeenoox te fela den i ƴuf ndaa moƴo may fop ke da leya took fogree fo ke da mbi'aa a lanq fo ke da mbaaɗaa a fada koy bo i mbañ kene o kiinoo kiin a xela ɗaapana xooxum a and me ta jofa fo ke ta bugna i mbuganga mbañ o yen no ɗaap kene fat i mbexey boog fat i fexey i mbexey o mbog no we na ɗaapaa mbaat sax i ndef ɗaap ne fa xooxum i mbi'angaan o leŋ jooxkatee in me i nqelna o nqot o leŋ ɗoxkatee in yaam kaate oxu ɓandooga a kid me foluna soom o gap ko ɗeeta ɗaap nene koy tus taxire no inoox a refangee fi'a in paal a ref noora in ke da mbugna i ndef bo i ndefkatee a qoox in bo i njegkatee a qoox in kene fop ka i ñoowan to i ɗeetlukiran sax yaam o ñoowole ndiiki ka i ngen na kaat bo i ndaawee dara ndaa ne ɗaap ke a mbi'teena ci'ee in sax o suusan ndax i mbaago ngalaat qoox in mbaat ngalaat ɗaap ne fa xooxum ke i nana mbeeto mbeet refu xelaa fi nene xelaa fad maana xelaa nan nene xelaa ɓisiid kene a taxa bo i ndaawatee dara kur-kur na ñaal fo yeng nen xuruur foogaam ee o kiin a refa lakas ka refeerna kene kene refee o ñoow fogole a fada koy bo ɗaap ke a nqultel iyo a fada bo o kiin oxe fa xooxum a ref ɗaap ne fat i nquñit ɗaap ke to ndeɓa den maana yaam a koy waagee gen no jalaa soo a daangin a ñoowtan adna fan ndiiki wiin teemeed wu jangoona xarɓaxay ɗik ke na den njegu xarɓaxay ɓetu ɗik kaame adna ndiiki wiin teemeed wu jangoona xarɓaxay ɗik ke den njegu xarɓaxay ɓetu tadik ka no teemeed nu refna no xalal soo lakas we na ndaawaa rek xarɓaxay ɗik fo teemeed nu refna den na njalaa xarɓaxay ɓetu tadik kene fop o koor o maak oxa ne'eena Pareto o ten layu kene ndax o leŋ jegkee ka layna ɗaap ne ka ɗingu a paax ten taxu no xa calandaxe xano soɓ maaga we layeena ee den saqu a qalaat ake we ndokna a ndeer fo we saqna calel doole ndaa kene refee dara a refangee bugo neewano kiin dool doole soom ndaa o fogole fat i ande o kiin a refa lakas ka jolna a kayit o kiin a tefooɗo o ñoowoɗo o ñoow fo o and o kiin ka jego njiriñ a ref mayu a waag mayu magina cang daawre dara fo jego an a jega a safe maak ale andoona ee ku bugoona and rek o xeten ndaa o yaal yiif andu kaaga a safe lene refu adna kul xum o kiin a waaga an mayu a waaga ref magnu to moskee moof na bang école a cang a faaxa lool koy ndaa ba i ɓisin maata fadeerna O nan ne Kocc Barma Faal mbaat Socrate, Platon moseerna moof na baŋ. Wiin weene o leŋ den mosee moof na baŋ, ndaa yal xa an xa maak a ndeeɗu. I mbugangaa ndef a qoox in to njof a paam ba ɗaap leŋ a morogwa in. Wo o poges waagaa xuñit ɗaap ne naang xooxof ƴol sutoox fog no we na ngumaa a mbiktaa o ñoowof o xey no xa ɓayof damit a saɗik to ba jaɓ o leŋ a xirsang o ɗeeta. O ñoow o ñoow o yoq ole moƴu ɗom sax fa nqon to segem roog doonirang ka xat leeroona ba jaɓ o kiin a doonong o ten. Fa nqon fog we a doonooxanga took in i yooɓa laamtooxa mayu. Ka jega mayu ka yoorwina in to a xupa in took ndaa a faaxa yaa fa nqon a refa no yiif in mbeeto mbeet. Ke moƴna jeg solo refu ne i ndamta fa nqon fo ne i nga'tan. Iyo ndigil i nqela ɓekta fa nqon yiif yaam ka fog no ñoow ndaa xele ref koy ka na yaqanaa in i ñoow. Mayu ka saɗar fa nqon yaam fa xar o kiino kiin a xela laamtoox xa fa nqon a tektu no ten. Kam foogee koy fa nqon tektee ee fop a faga. Fa nqon refee paangan no ñoow ndi o ñoow a jega a ciiñ fa nqon laamtax kene fop ka njeg solo. Ndaa a tektale refee o leŋ no wiin we fop o kiino kiin ne ta ga'tuuna fo ne ta damtuuna. Yaam i mbogee yaam i mbogee fa yar to i mbogee ke i ngimna ndaa fa nqon ka nand nen a qali roog. Ndax i ndam ke ta refna tigi fat i mbootnoox o ñoow olaa. Ñopwina fat i mbootnoox o ñoow olaa ñopwina in lool to a goɗa in lool. I mbi'angaan xan i ndama tekitum a paax to betkee in muk. Mi fa xooxes kaam gime fa nqon tektee ee fop a faga. Xa'a ka tekit ee lakas oxey ferwa. Ka i nqat no tig mbaat o mbiñ ndeta no tig mbaat o mbiñ o lakas. Fa nqon ka ref a suptax a qooɗu. Fa nqon ka tekit ee ka i ndimatinel no ñoow olaa fagkateerna bo muk. Leek-leek i layanga fa nqon rek i yooɓa nqalaata o niɓaan to ngapaa xa ɗomel xa pagkateer ndaa fa nqon ka ref a qoolaand a maak ala mayna fo o ñoow bo kili. Nene oxu faamirna fo a mboy xela naang riŋ to a yiif a yiifa fop a ndeta paax. A mboy muud maako no kiin oxa yaam na mboy yaam na mboyala tigil ka fop a mbeeñta ka and'eena fo ka ɗas'ina. Na mboyala fop a xoolta qac. I mbuganga and o kiin oxe ɗasna kam in i nqela ngas a qoox in na mboyala no xeeñ in to nene i ɗomatooxa paax mosu. Paaxeer ka fo tig moseer ka refna no ñoow in ndax i ndimatinoox to ndefat o kiin o qas. A faaxa na in i mbekta leek-leek a mboyala na qeeñ in to uupoox kam. Nene xan i mbaamir fo yiif in soom ndax njegatin a ɗat a qas. Xon kam xeeñof a nana fo xon no ceerof yaam ka taxa i nqat no ñoow ndet no ñoow o lakas. O fog ole bari saɗar fa nqon boog ndaa fat i yiifan kili ndokir fa ten ndax i moƴo and oxe ta refna. Xana tax i moƴo and a qoox qoox in to moƴo njof a paam. Ceerof a ñoowa to o memof ceerof a ñoowa to o memof a saay jegee o njiriñ o leŋ. Piɗ kaana fa nqon a sirtooxangaa no mem in xan xa tim xa mosu no mbeq o maak o nqooɗu a mboor ndax a mbektana in o ñoow fagkeer ola. Nene xan i moƴo mbaag o nqatil xa ɗomel axa in. Jego ɗomel loola, jego ɗomel naang riŋ, jego ɗomel xon, jego ɗomel ndax moƴo ñoow. O ɗomel a garanga oxu refna ne ta ñoowtan, oxu refna ne ta damtan. Leŋ leŋ ka nanga yac a ndam na roog njeemkee dara soo a nqaƴa o ɗomel ola a doxaa den o ndang o ndang. Lakas we a ngumnoox nen mbir na maafrikel a njasnoor fo o ɗomel ndax a ñoxor fo ten. Soo yoq waa koy a mbekit a qeeñ den a ndalin o ɗomel ola. A nqurid dangarum bo ta nan nen suum ka na ɓutanda a qeeñ den bo da mbaagat o mbol nen bo ta mbaagat o mbool nen mbat no ñoow den. I mbaaga mbi bo o ɗomel a refat o yoon o paax no ñoow in. To nene koy fog we xana kaagaañ a sumu ke i moofitna a ñufat to a ndefat a mbeelo mbel fo neq na wodin ka a ɗoya ka no ñoow in. I njega o ɗomel yaa i yega ka xupna ke o kiin o ɓor soom a waagna xatil. Yaa xa meɗ daana xa na qeeñ in a mbilna bo a ndox ceer in fop nena sumaana la kam ndaw o ɗomel ola a naanga il ilna kam in to a doxa a qeeñ in. Yaaga koy no ruq ola no yiif in a kawdira la no xeeñ in oxey may moƴna no ɗomel. Yaaga koy no ruq ola no yiif in a kawdira la no xeeñ in oxey mayna fo ɗomel a qene ndax a lala in e xane sax sax i mbaagata ndef wiin xas. Ndaa no ɗomel o fodu nene a qeeñ in fo a yiif in a yooɓa muuroox bo i mbaagate nga dara. Maaga koy i nqalaata naang jak njasnoor fo o ɗomel saaɗe sirtin nen xa piic o seeko deɓ mbatnin kam in to njeemo mbeec ku na wetandana in mbaat ku waaguna yo'in. Soo nene xana fadat koy i mbiktoox mbaas a yage yagale na ɓisaa in ndax a qeeñ in ndax o nqeñ jam in a yetna in bo i nqakik no nqanqola. Mene soxla e i mbaaɗata mbaat i ndiirwata tigoo tig fat i yoon fo a yiif in rek to nqaƴ xeeñ na no ñoow ola ta ɓisa in na ɓeeraam ala no ɗaayo fagkeer ola. Yaaga boog o poges wo fa ne refna no ɗomel to yega a naqada maak xane andi ee o ñoow ole dayee xane. Ndaa janga a ɗat ala no ñoow ola to xeƴa sax xan nqeñ na a fadong to a weerin a tagidof. Ndaa ba kene a gennong genino muñaa jalwa o ndang yoon fo yaakaar maak o fi'angaan xano ga a qoolanda maak a naang rañ kam xeeñof ndax a raadwanong a ɗat ala no ñoow ola. Saɗakinooxi boog o poges damlooxi bo ta saɗik No naaq laa no ñoow olaa, to ŋaayi boo no jul olaa, ndax a kim yaakaarof a longit. Wo jegu o ñoow olaa, wo refu o ñoow olaa, to o leng waagirang o fokit na wo a felangirang. Fat a naqad aka a ndef na wo fiɗel la na sumna a cogoñ xeeñ of, ndaa bara ref fiɗel la na doxaa o ñaay kam cer of. Wetandooxi wo soom Roog a saktu ne nanoona to nandiro fo o lakas o leŋ. Mbeet ne na cungang xana xool qac. Iyo fog we, i ngidma o kiino kiin na nuun koy njega o ɗaay na nuun kam ngel ne i ngoytina no waxtaan le i ngoytina xane i cooxa nuun nak i ɓaato nqetiid meen o feet ndax roog nqeɗa nuun o kiino kiin waxtu nene xane o feet e te ɓaato gariid rek a fog fa in waxtaan i ɓaatra yiif i mbaasnuwa nuun koy a soɓanga ye ke i layna a jega ka xeneer na teen reɗ'ee ke i mbaaɗoogna xaƴa o kiin nandu nene o kiin moteeru yaasam koy e daan faax we a nqeɗana in yaasam daan faax we a yoon fa in no barke faap fo wasik yaay kene Ngor Ndiaye a ɓisiidoogu nuun xane a cooxa nuun donc i nqetik o feet no waxtu fane ndax roog njokonjal a paax.